Hiye All India Radio Kohima. Avilau aikütü ho thupshelo mungsha ikilo ni nisim kupho thuani. Chulua kimi komtsülo kijiliu lo kivi petha tsani. Asa kithe toino awem lo piani. Atoshi asa kithe aktsala tsoko paghi pitsini. Chighi abdiu Nagaland Legislative Assembly atughu hoho huthuva. Sharingain Longkumer ye itaghi Speaker lo kishi sülva. Nagaland yepeka ye Nagaland Municipal Act 2001 qholo ayeghi eno akishou asükha akeu yesa ikhive ani. Yepeka ye North East States lo Central Universities qholo CUET thekju 2024 kutolo khivetsü ani. Ide ye asa kitheqo küpasüghi pitsüni. Ishino atughu shi chighi abdiu Nagaland Legislative Assembly hoho tuva. Atughu tsalolo, hukuthulo Pro Tem Speaker Mathong Yengthan ye toshe pesü akikishelo tokulim komtsülo tsülu. Eno totim kihik simi kümala ughi toshe tsülu. Aki ye hoilo shisü ighimu keu, thupshe lakhi iqhini keu lono shikimthi keu pesü apolo tsülu. Ampemi akthemqo ye Pro Tem Speaker Mathong Yengthan kizülono ashokhi kütsüdo shilu. Aki ye ovekeu lo NLA Speaker Dr. Imtiwapang Aier khu akhu khavekeno pa kiho keu shilu eno MLA Sharingain Longkumer ye itaghi akiniu shi Speaker lo kishe sülva. Thoghiu Nagaland ang La Ganesan ye atughu shi akilau patsapido lunie ani. Meden Kilonser Neiphiu Rio khu chapli bemokho ghi pi anikeno, pave cheuno 2023 eno 2024 mpe ghenguno state budget atsala 27 lusa khilono akilau lekhini ani. Nagaland yepeka launo pitsa keu ye Nagaland Municipal Act 2001 qholo ayeghi eno akishou asükha achekeu Nagaland Municipal Act shikikithe akthu 2016 mpe lono ikhiva kepi pitsani. Principal Secretary Municipal Affairs Development I Himato Zhimomi launo yekhila akeu ye Nagaland Municipal Act 2001 shikikithe lono ayeghi eno akishou asükha akeu ikhiva kepi pitsü ani eno aqo hohamino atsa ti hipau omitted pekili velo pi khunju akeu atsa ti deleted lo pekili süva kepi pitsü. Saje shighi totim kukughu thelo totim kishesü eno pulo bechipiu khunju akeu lo Principal Secretary no pikeu ye Supreme Court nono atsala 22 Supukhi 2022 lono khaktha vecheu khunju akeu hipau ye achipi kumo kepi ikhilu tsümoa akeu yekhila tsani. Principal Secretary launo atsala 16 moza khilo ULB kikishe chekeu lo pulo be küsümi kümtsü pilono kutbo tsüpenge khunju ani. Center no ye North East bocho dolo Central Universities qholo Common University Entrance Test, CUET thekju akeu khivetsü ani. Ministry of Education nono pi akeu ye aküpüghü hipau ye ampe lakhi ghenguno itaghi tuqheve ani eno tiye 2023 eno 2024 kutolo. Ministry nono pikeu ye CUET thekju sünyeke ghenguno shiluksa sholo akeu tiye ala sheshu digital connectivity imkhe akeu eno geographical conditions tighenguno North East bocho lo Central Universities qo pelono thoslo pepime chekeu ye zaki qlono kiphimi kihiküsü shulupenge pitsü. North East bocho lo Central Universities hipaqo ani Sikkim University, Rajiv Gandhi University, Manipur University, Assam University, Tezpur University, Nagaland University, Tripura University, Mizoram University, NEHU eno HNGBU Uttarakhand. Nagaland ye atsala 5 Ghikukhi Kohima lono G20 Business Summit 2023 sasünike pughuthu ani. Chief Secretary J Alam vecheo no pikhila akeu ye state yepeka ye G20 lo kishekphemqo sasünike kuto kughoiluva kepi pitsü. Eno akimchi küpüghü hipau ghenguno airport alaghi eno saksa aqo shikhepuku akeu pitsü. Alam no pikeu ye kishekiphem akheno 10 khalo ighini akeu pitsü eno kishekiphem akheno G20 ghakhu 28 lono eno kütami ye ayeghi kha aqo ho G20 gholo kütsükimi akemi. Chief Secretary launo yekhila akeu ye aküküpütsa ye akhoto shi alukichi eno allied services, food processing industry eno tourism hipaqo lono jupuko no küpütsani akeu pitsü. Aküpüghü hipau vecheo state lo imasulu kepu ado aghulo kikivi iqi pheluni akeu küsajelu. Eno aküpüghü hipau lono state wu meshomeghi shikipi pe pheluni akeu ghi pithi pitsü. Chief Secretary launo külha akeu ye kishekphemqo ye atsala 4 Ghikukhi lono akimchi shi panongu sasülu akeu küpüghü Capital Cultural Hall Kohima lono ikhilu akeu pitsani. Eno atsala 5 Ghikukhi State Banquet Hall lono aküpütsa shino kipeghi avilau Kisama Naga Heritage Village lono meshomeghi shikipi küpüghü akeqo yekhila tsani. Nagaland Police launo yekhila akeu ye Indian Cyber Crime Coordination Centre, Ministry of Home Affairs qholono Cyber Crime Volunteer Framework huthu pheluva akeu pitsani. Eno hiye cyber lo akümla lhoksa kümüghü eno lachilenki ghenguno huthu ani. Cyber Crime Volunteer Framework ye National Cyber Crime Reporting Portal lono ilolu nani eno tiye cybercrime.gov.in. Agha khulo khikaim kümtsü no cyber volunteer lo kihikisemi shilu nani kepi pitsani. Union Kilonser, Information, Broadcasting and Sports and Youth Affairs Anurag Thakur no pikeu ye OTT qolo peithapmi keu tsa qo pepmi akeu ye küsükhimo nani kepi pitsü. Thakur ye OTT khache qolo lakha kühano mthemo keu eno peithapmi ghi atsa qo pepmi akeu mloksa pitsü. Ighina Nagpur lo asa kipemi sasü küptsa kile akelo Kilonser no pikeu ye tsala hipau kikime lono pepmi yaza kilive kepu ipeghi aye ministry no ye pulo khana ani kepi pitsü. Thakur no pikeu ye OTT khache hipaqo ghoshilu apekeu ye kuala kütavi akthe iqi phelu eno külha pheni kethono mthemo keqo külha apeni kekumo kepi pitsü. Women and Child Development Ministry no ye ishi no hutusü agha khukumtsü lo apungu Poshan Pakhwada pinini kuwani. Jan Andolan eno Jan Bhagidari vecheo no asha jujuk to kughoi eno chukuksho kivi pep mel maise keu kupughu shiani. Ato Kilonser Narendra Modi vecheo no atsala tache lu sakhi 2018 lono Poshan Abhiyan khakhitsü. 2023 mpeu Poshan Pakhwada kimchi tsa to ye Nutrition for All, Together Towards a Healthy India. 2023 mpe ye International Year of Millets epeno shukphe shi akeu lo ampe hipau lo Poshan Pakhwada kimchi akhoto ye Sri Anna pesü no mishi kighithi shinikeu pitsani. Centre launo yeghila keu ye atsala jume ithulu chekeu Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ye kipeghi hipau khe shilaghi kutolo huni akeu pitsani, eno hiye Aadhaar Based Payment System, ABPS, eno National Automated Clearing House, NACH vecheo no ighinani kepi pitsani. Ministry of Rural Development launo yeghila keu ye kepekano ye scheme kholo kihikisemi kümtsü lau külhave tsüni kepu küptsa keu pitsani. Kihikisemi no ABPS lo kimepe aghi aye ABPS vecheo no ghika ighilu nani, tsala ABPS lo kimepe aghimo aye Program Officer no NACH vecheo no ghika khila tsü nani kepi pitsani. Asa kithe qo picha khaveghi itaghi asa kithe aktsala tsa qo pitsüni. 14 Nagaland Legislative Assembly atughu hoho huthuva, Sharingain Longkumer ye itaghi Speaker lo kishasülva. Nagaland hipeka ye Nagaland Municipal Act 2001 kholo ayeghi eno akisho asükha akeu yaza ikhivani. Hipeka ye North East States lo Central Universities kholo CUET thekuju 2024 kutolo khivetsani. Ishi ghenguno asa kithe hipado. Ite ye nongno Sumi Baptist Church Kohima Lephelo Gym launo Alhou kishele phikeu chulunani.